Bharat detpi kevan abang Mahatma Gandhi, 2nd October mate Phre niphai 2 arni mahang kethek mate Gandhi Jayanti arni pen pachetondunsi Amrit Kalash Yatra, Meri Mati Mera Desh pu athepi enponsi MAC Kadom Terangpi, MLA Doctor Numal Momin atum chetongdunsi armu kachejeng pamanpon. Lasonsi patumi Phre niphai 2 arni adap porphai 10 apor pen lakha 22 Sarupathar Mondal Committee BJP atum pen chepatirpiponsi Bharat detpi ekevanpi abang mate Father of the Nation, 2nd October mate Phre niphai 2 arni Gandhi Jayanti arni pen pachetondunsi Amrit Kalash Yatra, Meri Mati Mera Desh pu athepi enpon pen inghan atibuk along inghan kethap lapen tovar along armu kachejeng pamanpon. Sonsi MAC Sangpi Kadom Terangpi amethang asai hem along Sarupathar arat armu chetong pen armu kachejeng pangcheng pedopon. Bangso along Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Samson Timung atum pen chenglok Youth Local Committee, Mohila Morcha lapen man kedo kethe keding atum chetongdun. 2nd October Gandhi Jayanti arni pachetonpon along Amrit Kalash Yatra kepamanpon along Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MAC Sangpi Kadom Terangpi, VDC Chairman Silarson Rongpi atum pen danglok ke-ongdung armu kachejeng kepadopon ahut ase kethe pen Meri Mati Mera Desh, Meri Mati Mera Desh pu ase kethe pen kehang pedoponsi jaimek mesen pen pechunpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.